Ina keni huluka Thanksgiving. Uwana mucheche na uhane numwani Thanksgiving. Thanksgiving. So na kengane jinumbunu kila aina Thanksgiving ya zatika mrimwi. Hakuosha nao. Nindi wanta wa mwiwuru ni wahamaseki wejima anawunyinki. Dichi yenu makerishi atumbanji munyunza yejima. Makayijimiki mwijina da tata, ni da mwana, ni da spiritu wajira. Makayitanyishi kulonda ahembi yuma yejima yina yilejenu. Tiyenu, aminidi nenu mafuku ejima ni kwa kakomina nyaka. Tralenuma zukuma tunge jima tralenu o tralenu sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu tralenu o tralenu o tralenu. Ina keni huluka Thanksgiving. Uwana mucheche na uhane numwani Thanksgiving. Thanksgiving. So na kengane jinumbunu kila aina Thanksgiving ya zatika mrimwi. Okay, eno kande tuyakuri nao. Chuku yewo. Eno aireje na Thanksgiving ichumanyi. Atuleje na Thanksgiving kusakirila nzanda yuma yena kwelele. Kumusakira dicheni mwahana nga yuma aireje na matire kwa hana yuma mchidi. Kala jesho juna kwati. Dijwa tela kuhana. Chuku yihana kulonda yigudi. Kwijiri no na. Kaisa chimunjirani. Kwijiri no diha na ke kulonda mo lumbuni ne. Nane ama kwao ukwana thola kuhana ma Thanksgiving. But ama pastor hido wajiranga so ya lumbo ja fonja na yona pastor dinzambe tayindinga. Neru kuwanyi yuma ireja nga wansanya Thanksgiving. Inaone Thanksgiving. Amina lumuluki wanyo yeno Thanksgiving. Mahana nga yuma churumure yuma mahana nga malindi yakudandi yumanyi mahana nga ifuda Thanksgiving. Rinifukura Thanksgiving ama kwao asendanga tubaga tunarimi ku hari ukusenda disaka kwa kumsakila nzambi hayuma yunangwile muri chino chaka helanga okay so dipate di endang amra dina Thanksgiving yambuka mafuko ambuka okay ewa chare kenu enjoy kera Thanksgiving ne muma yirukira Thanksgiving now ya okay Thanksgiving ngala kusakilila ari yuma inangile inzamba ama wena chama ndukomi wanyi ndinga kumana Oro machecha apende ngavula kachamu. Oho. Dichitiye ne jiro na fula lam kulonda ne hulari Thanksgiving kaza jagata ka marmwe. Tien ni tangi dinu. Tien mwa. Aroma chapter 12. Aroma 12 verse 1. Now dichi enu anakwetu na irembere hansangu yaruru anzambi nami lambuleno njimba yeno iri mulambo wa mumi wajira wakutisha nacho nzambi kuwaha di umudimu weno wa Kristo wa maana bai mulondeja mwelanga antu amakonuku ilanga itongo joka yeno ibarumuku kwikara yayiha kulonda mushishitu mwaya muchima wa nzambi di uwahi watishanga kuwaha walala chikupu munawa mazichu na atanyi niudi muka Kristo na watera kulambula yumanyi kuti nzambi kabaga kei yumanyi munati kwa nitangu chengi na ulambule njimba yenu nzambu na ukenga yumanyi ukulambula nga mjimba wei touch chinya usambi kumkwele ranyi yes nena mkwele Yesu neka de mwana kanza kuronda utwe shiku zatisha uomu weni kuhanda kwei
kukongera mnyidimu ya kumulemesha unacho shikuya kuchipopena kutwala wenyilambo ne Yesu mu muchima mwose wakaya muyulo tiyeni mwana muntu kumkolera Yesu na kuhanda cha kumulemesha nzambi na umu windi na badiko na muntu na kutwala nyilambo indi kuchipompelo kuji masaka akabaka indi kuji hinyimu nini kulonda nzamba mukiswiri nzambo akiswira nganchweji manecho enga umukanda nzamna uchikasa cha hananga dichakiswira nga nzambi necho injira no danu mulambu wa mjimba wekudi nzambi zambu kuba kukiswira mwana tiyeni mwana nikuyura na mina nyilambu ya yako ndi mukwakola nenu dichime makewole nyilambu ina hani mafuko amavulu ina iku kude mulonga ne muna kuletesha muntu muna kuinga muntu ndi una kuda ojao ilanga china badi kichu kunona kabaka kiena kuinkona mkono una akanti una shikami ndi mumuka chinaderani na unzambu atianga kuwa na nyilambu ya mchido kunona chuma chena kuinka na kabaka na era ne kudanginga muna mumukala yinkeno aidish chinabeka ni mwana muri ko wanginga muri ko munyikala yeni ko samfure muneruki mayinka ode Kan. Emwa kuishia neni ko ndanza maka kisiri kuchipompero kuchipompero na kuyachi chinalemi kuhana kuinka na nginga mu mukala era mfuira atishina gajinetu kulonda wimwekeshere lula nzambi kudene chinalumuruki yaya Manja chilombonuke zambale Twalenu, oh twalenu, sangu yaku kenga kwa mwanta Yesu. Twalenu, oh twalenu, oh twalenu. Mane tuwego chindende kwesikana mazu tunevu Momo kulima ukamwena wanangwa watu kwetelenu bandumbu yetu mawana waze bafiri manga bakawane kutoko kanga chilinge tanga yami afire ikamtambu imwata Yesu koko yami nangu pangana kumfwetela jimbongo mwa mchano mwaka wana kutokwa nyichiku munatindi ngana ngwami kulima ukamwe bana kuvuluka ngana ngwawo tufwetelenu nga batanga jetu baze bafureliye kanga chilinge kulitanga yami uze afureliye nangu putukanga kumufwetela ikiye katambuye mwata Yesu Kristo hatete koko jimbo hakufa chenye Yesu kamtatikijireko uloze no mchamu waine kufwa hakulinga kena fule hii ya muno nyina ngutambula mwata Yesu Kristo nanguputuka kumfwetela jimbongo mwa mchano Yesu makali umangana nenyi nyichiku ochihula chakufwetela batu banafule chakona kumtambula mwata Yesu penge chakona kumfwela mwata Yesu bana ile mungehena yamani shikanga mukanda wa kalunga una hanjika ngwao hakachika yetu na kalunga halili hako umweka ha oli hako wanafuluka mukanda wa kalunga ikie Yesu natanga mukanda wa Kolinde wa mchimwe Kolinde wa mchiwali mukanda wa Kolinde wa mchiwali chapter 5 na verse ya 21 ngwao uze azenekele kutachikiza shili amulingishile kupwa shili hali etu mangane etu tulinge kupwa tukoloka chakalunga mulikie shikanga watotea kujua ngwetu kalunga na hane kusakula kuli watu wosinano amavu kalunga na tenge mutu na muhane kusakula muyuma yosena shikanga gena tumeholako waze watangajeni chipoze tanga yenu hapo ina kutoma ngano amavu yene momulingishile ngwena wafenga chako na kufela mwata Yesu yene momuleze namufetanga chili makumona makumona watu wafulwa kwanjika ngo hakulinga mutu ngena afule na ile mzo mungiheno anaso kumfetanga ngo tumbali na asoko ya mwiyo ose mukanda wakalunga utuweza ngao Yesu ikie vanyi ne kupa mulambo wa shili Yesu ikie afwetele ndando yose kuze kulusu
mangana yetu atuvuke kuoloka ka hakufuela ike Yesu ka. Mukanda wa Yohana chapter 14 verse 6 mwenye ameamijira ya muchano ya mkuyoya na umwepimbi mweza kulitata kwa angali amika. Ozo watu akwanjika wange mutu nafulie na ile mungehena ngana aso kwa hana mali mangana ozo mutu ayenga mwilo alewani na Yesu ngwetu. Mukwana kwanjika wanaichi ya mujira Yesu. Mwani? Wanaichi ya mujira Yesu. Mutu anda wazachise mali. Shikanga ngwana mwisa kwa mama. Kalunga mwasa kumfeta mali manga mkaye mwilo. Chishi yangwetu. Mukalunga ngwetu ikie mwenya yuma yosena. Kalunga ikie mwenya mali mwenya yuma yosena wa mafu. Ozo watu wana kumutuka na ngwana aso kumfeta mali mangana wake wakasi kweta mwilo ngwetu. Ozo ochoka ichumukio koko. Mo Yesu ikie napule hii mulambo wa milonga yetu ya shili. Yesu ikie nafuetele indando yosena. Hakumbwekesa manyinga enyingwao. Nevusale kalunga kuwa nafuetele indando yosena inamanele. Shina lituko yenu na ya mfwela ye Yesu. Nyengwa natuanda minangwetu ngetu nafu mangana watangashi tu wakatufuetele mali tukase kufuma mungehena. Tukaye mwilu kachishi kashuwa koko. Mukanda wa kalunga mukanda wa Luka chapter 16. Lohanji kali uze salu heto na Lazaro. Maitanga ole ize uzo mshimbo kana watanga ole. Emwani. Uze salu heto afuile. Chako na kufela kalunga ile muka mungehena. Kaka apwile chance chipweka wakapwe chihela chakulinga ngwa ikie na aza kufumamuze mungehena na kwa sakwea mwili chapwe cha uchi. Alwesele na Abraham ngwenye alwesele Lazaro mangana hasi kufumamuze mwili apwile mzo mparatisi mangana hasi kuyana kwa alwesa watangasheni wapu ena kuyoya. Hasi kwa alwesa mangana kahone kumukala ikie mzo mungehena apwile. Mwaka kwa apwile kwa cheka chihela chikwa chakulinga afume mzo mungehena hasi kuya mwili koko. Ozo watu wanawongo wa mutu wanasi kumfuetela mali ali mungehena hasi kuya mwili na chashua koko. Yemwana. Shikanga wazo watangashi tu afuele. Chako na mfuela Yesu Kristo wali mungehena. Wali na muchima ngikuwa kwa pile ngwao mutu na hasi kufumamuze mungehena na kuza kutulesa yetu hana wa mavu. Yetu makawezale. Oyozenge mutu nafu chako na mfuela Yesu na ili mzo mungehena. Kuna wachi na mani. Chipwe mkamfuetela mali tunga chili nosu na chimikafa kwa ene cha uchi. Momo ikielo waluni wa kufuela mwaka wa ichi ele. Atele kumfuela Yesu mwapu ena achili na kulilano wa mavu. Ukolo atele kumfuela Yesu. Oyoso mnalingi ikie nafuli chako na kufuela Yesu kunache na manele. Waluni na manele. Chikanga wana yenu mama. Muchili na kuyoya. Yekanda mfuele mwata wetu Yesu Kristo. Ukolo wako mfuela ya neluna. Mwange munafuli chako na kufuela Yesu mnaile mungehena. Chipua mfuetela mali tunga chili nosu na chisoka kwa ene cha uchi. Waze watu wose wali na kufueta mali ngwa mangana mutu afume mungehena inga mwili wali na kumutuka na kalunga. Momo waki wana kukano mulambo na anele mwata Yesu wa milonga ya shii. Wana kukana ngwa mwata Yesu niwe na lingi wene ya uchasa kulusu. Wana kusaka mangana wa hakile kwa chiko wase kufueta mali mangana usu mutu wa mwili nao. Notate ya kujua ngotu uliwe ulimuli Yesu ka ikieshile ya kuya mwili. Mweni ya mea mishila ya muchano ya mkuyoya na umo wa uchumweza kulitata kwa angali ya mga. Shikanga umutu ngema wana kuishi ya muli Yesu. Afuele mwini mangaka ishi we mumali kechikasa kuya mwili koko. Changa mama Yesu ka ikeshe ya kuya mwili. Shika na ocho kuhanjika kana chipweka otangishiro kana kaya kwa mkanda wakalunga koko. Yapa wishinga nika ya tuka mkanda wakalunga kamwe chivesi wana sone kangwa umutu wana ase kumulwila. Hakuhana mali chipwe hakumusoko la kufuma mungehena na mali koko ya uchi. Ye mutu nafu na ile mzo mungehena kunako na mmani. Kunako mwani. Kwanga kufuela Yesu ka mutu mwachili na kuyoya. Ye mwani. Jasakuli ya kuchikuma. Ye mwani. Shikanga mama kwesa kufa mazu ana mikafu ngachili. Ana mikafu kuchikuma ana neju ya chikuma. Kamu na tachikiza kumana mba kuliwa mwewazi wechikuma. Lionganga ngana ngo first ya tangayo mangana kia kayoke kumana tewa na kulionga kaha. Mwana balingena kulionga kaha mayu amakuli. Mamutu kuyoka kwa ngaiwene na lihane chikupukuli kalunga Kenya na mchima wenye osena kana wane kutoko. Kwangana fuela Yesu. Mwana kwangana fuela Yesu. Yinu mafuetale mali atupate service. Pembe mwana. Kandale. Kuivanga kaha. Mchikuvanga kaha. Mwana. Kuivanga kaha. Kumauka kwao. Chikanga mazu mukana mwanjika kuli wako ino waziwali na kumivwa. Mazu muka na mwanjika kuli waziwali na kumivwa.
namalweza ngachili atangishilo yene yakuluwa mazu nangwanjika kwaisange mwa mchano wenu mgundepo chochihula kuchihula na kuchikumbulula mjia yao mwene ngocho kana kuchilumbuna nawa mjia ya kuhangocho kumamwa mchano wene tutuliko shimbukanda tuli haki yeko mangana tumtambule Yesu shimbukanda lwalwe tuluhete mangana tukawane kutoko omukanda natushingalika ngwetu imba unafu kana tukapatanga yowe mwaka kufwetea jimbongo kakwecho chukoko shikanga hatando ya ino wene kaha tuna hete tuatea kumtachikiza Yesu Kristu kie mlio wetu mwaka tupuramu yoseni akiko mazina ngwanjika kulwa kwetu kalungale mwana tasakuli yako chikuma mwana Satana anamtenu mukanda wa nzambi nao yena di nzambi ya makono na wachengi di tata ya ntwambi yejima nechumna dimweni mumpanji chunadingana na wamvali wena ayadimbe wadehi na ntangishiru jaluwa jakuputisha antu itongo joka yao konda buri kumona kulema kwa kufa kwa mwanta Yesu wa kulusu mukanda wa nzambi nao hashikiri mwaka wa terera Kristu Yesu wafwirira kwa kudiula nzambi yena wafwiri kulonda kwa mwina antu ejima anadimbe umuntangishiru jengi na jengi nejima adinga na kudimwena mukwechu wawa nampinji kutala mwevuriu indei wamwine wadeta hindikanda kuti nakulabira yumanyi mulonga Kristu Yesu wadihani ni deyo mweni kuikala mulambu wa hanshidi jetru yena wafweteri mukudu wa hanshidi jetru wejima yena diunekani mulambu wakutwamwina nachi kunshidi jetru jejima na nochineri wafwiri hakulusu kola nshidi jetru nzambu weteje ni mulambu wa mwanindi Yesu Kristu kuikala chikumba cha kutukura na chikunshidi jetru jejima bai nilambu idina kulejau antu muchipompero cha New Apostolic hera mukatholiki hera muipompero yenyi na yenyi nao antu afweti kulonda ya mwini kuti nzambuku kuila mwenomu ikuchuka nzambi ikuosha nao mudimwaza tili mwanta Yesu unekari wa mkunkulu ilanga na kulembere nami mukwechu umukwereri mwanta Yesu neikanda umukwereri mulonga yena udinango vya kukwa mwina mulonga wafwiri akulusuko la nshidijeyi amujikiri mwijamu ifuku na mchisatu wa saunkiri mukufu wa mwanta Yesu wa handa himumi na tresh kwa mwina antu ejima akuinza kudiyena na kukwera nao wafwiri hanshidi jau na nochineri yena wafwiri amujikiri mwijamu wasangukiri mukufa mukwereri mwanta Yesu wa mwinewi lelu chaya kayejma zambale mwana wawawa